Azul. Ǧeɛbibun yiwwas lḥedd ɣef 7. Azul, azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-kent ɣer tedwilt-nneɣ, tadwilt-nwen, tadwilt Micro Ouvert, neɣ Asawaḍ Yelli, neɣ Iswi JSK, neɣ Tajmaɛt n JSK. Semmit-as akken tebɣam, ad s-nsemmi akken nebɣa, l'essentiel ad d-nemlil, ad d-nawi kra n yisallen, u diɣen ad d-neqqim kra n tegnatin anda nbaddal leryuy, u diɣen nbaddal tiktiwin. Dans le respect, dans la déontologie, ɣef wayen d-iḍerrun, ad d-nawi surtout, akk diɣen ladɣa, surtout l'activité icudden ɣer terbaɛt i nḥemmel, la Jeunesse Sportive de Kabylie, leqdic i txeddem n tabaɛit, akk diɣen adal di tmurt-nneɣ, ula d tirebbuyaɛ nniḍen, décidé-d akka d asawen ad ntabaɛ championnat national, mačči ḥaca la JSK. Xas, yeɛni, amkan ameqqran ad teṭṭef d la JSK, parce que nekkni nqerreb ɣur-s, nettat tqerreb ɣur-neɣ, d lwaǧeb fell-aneɣ bac ad nbedd ar ɣur-s, ad nbedd ladɣa ɣer les supporters n la JSK, parce que nekkni aql-aɣ dakini au service des supporters n la JSK. Ad wen-id-iniɣ kan ass-akini sya ad améliorer cwiya le système, tebɛeɣ kra n les idées yefka-yi-tent-id Fuad, iwef-it ttsellimeɣ. Anda sneqseɣ i la latence, qqaren-as la latence normale, neɣ faible, neɣ très faible, xedmeɣ une latence faible. Donc, yezmer lḥal ad twalim l'image cwiya floue, ur tqeɛɛed ara mliḥ, meɛna d aya imahat ara ɣ-yessiwḍen ur ɣ-ḍerrunt ara les déconnexions. Ad nsigi ad naẓ akka ar zdat ass-akini, ad nsigi la latence akini, ad nwali ɣer wanda ara ɣ-tessufeɣ. Neḍmeɛ ur d-ttilint ara les déconnexions, ladɣa imi ara d-tawim awal ɣef wayen i d-nettawi, tiswiɛin, ça fait mal, ticki kan yiwen ad ihedder, ad d-yettawi ṛṛay-is, umbeɛd ad tegzem la connexion. On est gêné, on est, amek i qqaren, neɛweq imi ara nwali akkenni, nettɛawad nettrelancer la connexion, mais aṭas n wid yettruḥun, qqaren-as dayen tegzem l'émission, diɣen c'est désagréable imi ara d-teḍru akkenni. Donc, ass-akini d acu ara d-nawi, ad d-nawi surtout mazal tamsalt-nni, la CAF, la Coupe CAF mazal ur tefra ara. Meɛna yeffeɣ-d wulɣu ass-akini sɣur la FAF, anda i d-nnan belli ad yili unejmuɛ, le bureau fédéral, akka d-tettwalim di tteswira-yakini, ad yennejmaɛ le bureau fédéral ass n 4 Tubeṛ 2020 di Dali Brahim ɣef 10 uzal ara yebdu unejmuɛ-akini, yezmer ad iḍul alamma d tameddit, anda xas ur d-nnan ara di le communiqué i d-yeffɣen sɣur la FAF, xas ur d-nnan ara ma yella ad hedren ɣef temsalt-akini n la participation n la JSK neɣ xaṭi, neɣ d ḥedd trebbuyaɛ nniḍen ara yparticipin, xas ur d-nnan ara akkagi di le communiqué, nnan-ak ad slen aṭas n rrabulat n tesquma, neɣ les commissions, yettabaɛen la FAF, ad d-awin akkit ɣef wayakini. Meɛna ur d-udiren ara tamsalt-akini ɛinani, ur neẓri ara amek ara, ma yella ur telli ara di l'ordre du jour, amek ara tt-id-ssekcmen, ur neẓri ara. Tella kan yiwet lḥaǧa, nwala neɣ neɣra-d belli yiwen imḍebber ameqqran n la FAF, Mass Ɛmar Behlul, yewwi-d awal ɣef temsalt-agi deg yiwen uɣmis, anda i d-yenna belli tamsalt ad tt-ḥesmen u ad tt-frun di temlilit-akini ara d-yilin deg uxxam n la FAF neɣ le bureau fédéral ad yennejmaɛ ass-nni ara d-ibin yisem ara tt-gezmen, ass-nni ara t-id-anonsin neɣ azekka-nni ur neẓri ara, mi yenna-d ass-nni ara d-ibin, ad d-tbin temsalt-akini. D acu kan, il faut s'attendre à des surprises parfois, donc axir yiwen, xas nesla-yas i Mass Ɛibud Milud, win iheddren s wudem unṣib ɣef terbaɛt n la JSK, yenna-d belli weɛden di lwuzara neɣ di teɣlift ilemẓiyen d waddal akk diɣenni di la FAF belli la JSK elle sera engagée, d nettat ara yuraren tarbaɛt tis snat di la coupe la CAF. Mi ara d-nuɣal ɣer le texte, kul ḥaǧa yelpla-d bac, kul ḥaǧa yeqqar-d la JSK ilaqen ara turar, ara yuraren di la coupe de la CAF akini, s leqwanen, l'article 8, et cetera, et cetera. Bla ma neqqel-d ɣer temsal s wadda, meɛna les surprises zemrent ad ilint. Acu zemrent ad ilint les surprises? Axaṭer imi ara tesleḍ yiwen am Meḥfuḍ Kerbaj yenna-yak la FAF tezmer ad tungaji kan yiwet terbaɛt, u yellansi-yas un défi i Zetchi d terbaɛt-is, bureau fédéral, belli ad yexdem ayakini, imi yeqwa lehdur ɣef la coupe de la CAF akini, anwa ara yikin, ma yella la JSK, neɣ ad xedmen tirage au sort, neɣ amek ara tt-frun. Donc, tout est possible. Il faut s'attendre à tout, axaṭer timsal ur banent ara mliḥ, u diɣen kul yiwen ixeddem ṛṛay-is tiswiɛin, kul yiwen ur yettxezzir ara l'intérêt général, l'intérêt n tmurt, l'intérêt n tmurt mebla, c'est pas parce que nqerreb ar la JSK, mais quand même, la JSK tesɛa des atouts par rapport ar trebbuyaɛ nniḍen, surtout tid ara d-yalin s ttawil n tirage au sort. Donc, d acu kan, akken teẓram, imi qqareɣ zemrent ad ilint les surprises, imi l'US Biskra, nettat s yiman-is, yenna-d yiwen umḍebber-ines belli xedmen dossier bac ad d-ikkin di la coupe de la CAF. Donc, imi ara tesleḍ, ẓri yella wayakini, il faut s'attendre à tout. Donc, il faut pas, c'est pas une opération simple. Yella lmizan deg-s, yella ad yili uqbel, yella wara yilin mbeɛd. Ɣef wayakini, ad d-nawi ass-akini, ad d-nawi awal ɣef wayakini, u i lweqt ideg, akken teẓram, la JSK tettkemmil leqdic-is, tezwar tirebbuyaɛ nniḍen s le stage n Weqbu. I lweqt yefka-yas, yenna-t, yefka-yas lḥeqq i la JSK, imi atnad ttnejmaɛen un peu partout, mebla les bavettes, mebla yenna-t, d leɛǧayeb, i lweqt ideg la JSK texdem les choses dans les règles de l'art, ladɣa deg Uqbu, akken t-id-nwala, ttṣawren d-yeffɣen deg umkan, u diɣenni di Mustɣanem anda tettkemmil. Azekka, bon, ad nebdut s les activités n wass-akini. Donc, yezmer lḥal, tamezwarut azekka ad d-tili temlilit d tɣamsa di Mustɣanem, Bla ccek ad d-ffɣen kra n wawalen ɣef leqdic i d-yellan n la JSK dinna, ma iɛǧeb-as ladɣa usleɣmay amɛiwen akked directeur sportif n la JSK, Mass Ɛebdeslam. Azekka ad d-binent kra n tlufa. Ad ifak le stage 28 akini n cutamber. U diɣenni, akken teẓram, ass-akini, ɛla ḥsab isallen i d-yeffɣen deg uxxam n la JSK, yenna-d belli ass-akini yella diɣenni yiwen n match d'application neɣ d'opposition, kul yiwen amek i s-yeqqar, d'application neɣ d'opposition, lḥaqiqa d yiwet. Donc, lmeɛna-s, tarbaɛt n JSK tebḍa d snat trebbuyaɛ, leɛbent amatch bac asleɣmay amɛiwen Mass Murad Karouf ad iwali tamsalt amek i tetteddu. Ur neẓra, normalement, Zelfani ad yili confiné, xas yeɛni ffɣen-d isallen ass-akini i d-yennan belli atan di Mustɣanem, yewweḍ ɣer wemkan, d acu ad yili confiné, donc ad t-ẓren kan imahat imḍebbren i iqerben ɣer ɣur-s. U syinna ad iẓer, ad iwali le bilan général, ad ixdem un bilan sur place uqbel ad d-uɣalen ɣer Tizi Uzzu. Ɛla ḥsab diɣen isallen i d-yeffɣen, qqaren balak ad xedmen un dernier match d'application ass n letnin ṣṣbeḥ. Syinna ad d-uɣalen ɣer dakini, ad d-uɣalen ar dakini ɣer Tizi Uzzu, anda imahat umbeɛd ad heggin iman-nsen, ad xedmen un stage anda nniḍen, ma yella fetḥent les frontières, ce qui est très difficile dans l'immédiat, ad fetḥen les frontières, imahat ad rzun ɣer tmura n berra. D acu kan, ad d-nini kan fteḥ les frontières, ma yella ad ruḥen ad xedmen un stage à l'étranger, amer diɣenni ad ɣelqent les frontières, ma yella i lweqt-nni le Covid ad yuqem, mačči tarbaɛt ad tili ama d nettat ama d tiyiḍ, ad blokint à l'étranger, mačči c'est un risque, mačči axir ad qqiment trebbuyaɛ aseggas-akini exceptionnellement, ad xedment les stages-nsent daki i tmurt, mačči umbeɛd ad ttḥellilent bac ad d-uɣalent ɣer tmurt, akken d-yeḍra i kra isleɣmayen, gar-asen Zelfani, amɛiwen-ines Deraji, teẓram blokin berra, u mbeɛd qqlen-d ɣer dakini. Am s teḥlal, akken qqaren, i d-qqlen ar dakini. Donc, d wakini, peut-être, c'est un problème à envisager, ad yili, axir ad xedmen les stages dakini, puisque llant des installations d lɛali-tent, ladɣa tid yellan deg Uqbu, axir ad uɣalen ar dinna, ad ɛiwden un autre stage dinna. Tura, amkan-nni yezmer lḥal ad yettwassen au niveau national, ad yuɣal s bessif ara k-id-iṣaḥ imahat umkan-nni, xas yeɛni JSK imahat ad t-sɛeddin gar wiyiḍ, axaṭer d nettat i t-id-isbeggnen wemkan-nni i yellan dihinna, ama d lestad-nni, ama d l'hôtel neɣ asensi i yellan dihinna i tama n Uqbu akk d Iwzellagen. Voilà, donc, d tiki d isallen essentiels, akka wen-id-nniɣ, donc, ad yili unejmuɛ la fédération, ad yili, ttwaliɣ dihinna, voilà, ur ẓriɣ ara d acu i d-yenna dihinna, yenna-d Ferḥat Kilali, umbeɛd ad nuɣal ɣer wacu i d-testeqsiḍ ɣef l'émission radio JSK qui n'a pas été diffusée, wala ma rriɣ ddehn-iw, yeɛni, ass-akini ṭṭfen-iyi kra n lecɣal iɣeblan, c'est pour ça ur rriɣ ara ddehn-iw. Ẓriɣ kan nesɛa, nekni, tura actuellement akkagi, surveiller surtout un peu l'état du flux, xaṭer d win ay d-yinin ma yella nezmer ad nkemmel l'émission akken iwata neɣ xaṭi. Pour le moment, ça marche cwiya. Espérons ça va continuer akkagi, ad tkemmel l'émission akkagi, xas la qualité de l'image ttwaliɣ cwiya-tt kan, mais maɛlic, ad nkemmel akkagi. Donc, voilà d acu i bɣiɣ ad t-id-iniɣ ass-akini. Donc, surfet-iyi ad d-saliɣ dakini kra n lexbarat i d-nhegga. Balak bɣiɣ ad awen-id-sɛeddiɣ tteswira-yakini n Mennad, Ǧamal Mennad, i d-iḥeḍren iḍelli di Ɛin Zawiya. Il a été cueilli de façon populaire dihna di Ɛin Zawiya, akka t-id-tettwalim, anda d-yella la finale d'un tournoi i xedmen dinna, i tewwi taddart At Smaɛil, d nutni i yewwin le tournoi-akini. Donc, akka tettwalim Ǧamal Mennad, akka dakini diɣenni, wid i d-iḥeḍren dinna, wid ileɛben deg umkan. Voilà, tikini akk c'est des informations diɣenni icudden ɣer la JSK. Ma d la photo-yakini tettwalim di Mustɣanem, anda la JSK tettkemmil leqdic-ines dans de bonnes conditions, visiblement. Neḍmeɛ imahat akka ciṭuḥ ad d-ikcem Mass Salem Klari, win iqeddcen dɣa d ṛṛadyu n la JSK, u diɣenni d netta i d-yettdiffuzin les informations, la communication n la JSK. Neḍmeɛ imahat ma yessawel-d ad aɣ-id-yini, u ad d-yawi awal ɣef wayen i yetteddun dihina di Mustɣanem, u les perspectives akkit, amek i tent-yettwali. Voilà, d wakini d l'essentiel i bɣiɣ ad awen-t-id-awiɣ. Ma tebɣam akk ad nexdem une petite pause, attan d 9:18 ddqayeq, ad nexdem kan une petite pause avec les images, des images insolites i d-wwiɣ sya u sya, u ad d-uɣaleɣ ɣur-wen, anda ad d-nawit le reste de l'actualité, ama d le Covid, ama d ayen nniḍen, llan xeyreɣ-d kra isallen, ama deg yidles, ama deg wayen nniḍen, ad ten-id-nawi. Qqimet yid-neɣ, ad nettkemmil, ad wen-id-sɛeddiɣ les images-akini insolites, ara d-twalim, mkul ass nrennu-d ɣur-sent des images, donc anta ɣur-wen. Aql-aɣ nuɣal-d ɣur-wen i tikkelt nniḍen bac ad neqqim, ad nkemmel l'actualité n wass-akini, d acu yellan comme actualité. Tamezwarut, Ad d-nawi deg wayen yeɛnan la culture, neɣ ad d-nawi surtout deg wayen yeɛnan tazmert, tazmert, c'est une information d'utilité publique, nebɣa ad tt-id-nɛiwed di tikkelt nniḍen. D l'avis akini i d-yeffɣen sɣur la subdivision tfellaḥt, d akini di tɣiwant n Tizi Uzzu, i d-yeqqaren belli wid yesɛan, ama d imcac, ama d iqjan, yettɛicen yid-sen, ilaq ad ẓren belli zemren ad bénéficien, amek i s-qqaren, d'une campagne antirabique, bac ad vaccinin contre, amek i s-qqaren, aṭṭan-nni, le choléra, voilà, neɣ mačči d choléra, surfet-iyi, mačči d choléra. Ça me dérange un peu le son qui d-yetteffɣen sya u sya. Donc, surfet-iyi, hein, surfet-iyi kan. Surfet-iyi dqiqa, ttara griɣ matériel dakini, bloqué, yeḍra-yi un blocage. Donc, voilà. Voilà, donc, tella une campagne antirabique, voilà, win yesɛan akka les animaux yakini domestiques, carnivores, surtout, bac ur ten-yettaṭṭaf ara lehlak, la rage, ad t-yebɛed Rebbi fell-awen, u ad t-yebɛed fell-aneɣ. Donc, izemren ad d-ikin la campagne akini, mazal arma d ass n 29, i la subdivision agricole, ad awin innaten akini les animaux yakini domestiques, les carnivores, yettɣeẓẓaẓen, yettuqamen, ad ten-awin, ad sen-vaccinin bac akkenni ur ten-tettaṭṭaf ara lehlak n la rage yuɛer. Akken teẓram, la rage, 3 ayyam, au bout de 48 heures, ma yella yiwen ur yuzzil ara ad yexdem le traitement, walakin il y a le vaccin, il y a le traitement. Donc, ça risque d'avoir des problèmes. Voilà, donc, takini d yiwet, ma nuɣal ɣer yidles, ma nuɣal ɣer yidles, tteswira-yakini i d-yeffɣen tameddit-akini, d axxam n Sliman Ɛezzam, ad t-iṛḥem Ṛebbi. Axxam n Sliman Ɛezzam yellan di temdint iwumi qqaren Moissac, di Fransa. Asmi yewweḍ leɛfu Ṛebbi, umbeɛd tawacult-is, ad yili yenza uxxam-akini, yuɣ-itt yiwen uṛumi. Tamazɣa Monde TV txebber-d belli llan tlata imezdaɣ n tmurt n Leqbayel, décidin-d ad aɣen taxxamt-akini, imi aṛumi-nni i d-igren axxam-akini ar lbiɛ, yenna-d, yedisidi-d ad iɛiwed ad tt-izzenz, donc rzan wikini, voilà, donc, gren-d ula d nutni, nnan-as, tlata-yakini ad tt-aɣen, u diɣenni ad tt-rren c'est un musée, ad tt-rren c'est un musée i yeɛnan, donc, c'est un musée à caractère culturel, et cetera. C'est une très bonne chose, une très belle nouvelle. Voilà, Tamazɣa Monde TV i d-yewwin lexbar-akini, partagen-t-id di ttawil, les réseaux sociaux-akini, di Facebook, aṭas i partagen lexbar-akini n uxxam n Sliman Ɛezzam, donc, ara iɛiwden ad t-aɣen tlata Iqbayliyen, ad t-aɣen bac ad t-rren c'est un musée dinna, di Fransa. C'est une bonne chose qu'on salue, yeɛni, ula d nekkni ad t-id-nini akkagi. Sliman Ɛezzam, akken teẓram, ilul ass n 19 cutamber 1918, surfet-iyi, deg Ugni Geɣran, di lwilaya n Tizi Uzzu, tmurt n Leqbayel, tmurt n Lezzayer, u yewweḍ leɛfu Rebbi ass n 28 janvier 1983 di Moissac, di Fransa, akka d-twalam les références akini. Ad t-iṛḥem Ṛebbi, u ad d-ifk Ṛebbi ṣṣber i yimawlan-is, ad ɣ-d-ifk akk Ṛebbi ṣṣber, axaṭer quand même d yiwen yitri deg yigenni-nneɣ, voilà. C'est ça, c'est un symbole, ula d netta, de la culture n tmurt-nneɣ, voilà. D acu nniḍen i f bɣiɣ ad d-awiɣ isallen, isallen d aṭṭan coronavirus, lḥemdullah, atan yettṣubbu di tmurt n Lezzayer, yettṣubbu, kul ass yettṣubbu, irennu yettṣubbu, ncallah arma yekfa ulac. Donc, gar yiḍelli d wass-a, uḍnen 175 n yemdanen, lweqt ideg yella niqal yessaweḍ ar 680 deg wass. Donc, abrid-agi iṣubb-d ar 175, wwḍen leɛfu Rebbi rebɛa yemdanen, rebɛa yemdanen, d ayen i yessawḍen tura wwḍen leɛfu Rebbi dagi i tmurt n Lezzayer, azal 1707 n yemdanen, ad ten-iṛḥem Rebbi, u ad d-ifk Rebbi ṣṣber i yimawlan-nsen. Di lweqt diɣenni, ssawḍen azal n 50754 n yimdanen i yuḍnen akkit mi yebda waṭṭan-akini di tmurt n Lezzayer. D acu kan, iḥudd Rebbi, lketṛa-nsen ḥlan, 35654 n yimdanen i yeḥlan, mbeɛd imi dwan di sbiṭrat n tmurt. Voilà, d waki kan i nezmer ad t-id-nini, yettnerni di lwilayat, gar yiḍelli d wass-a yennerna s waṭas di Ǧiǧel, di Lezzayer qbel tamaneɣt s 40 yemdanen, di Ǧiǧel 21, di Bgayet 19, di Leblida 12, di Batna 12, di Wehran 11, ɛla ḥsab isallen i d-yeffɣen sya u sya, i d-newwi, surtout si des chaînes de télévision i d-igren, i d-yewwin ayakini. Voilà, d wikini i d isallen i d-xtareɣ ass-akini. Asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tessiwlem. Uqbel kan ad tebdum ad d-tessawalem, ḥadret ad tettum, azekka ad d-tili tedwilt tamezwarut ara nexdem nekk d gma-tneɣ, notre ami Racid Ḥamutan, aneɣmas Racid Ḥamutan, mkul ass lḥedd, ma yebɣa Rebbi, ad nexdem tadwilt lwaḥid, ad d-yettawi ɣef waddal, ɣef yemxalafen, mačči kan ḥaca la JSK, ad d-nawi akked, sur tous les domaines, ladɣa amezruy n la JSK, ma tebɣam ad d-tesɣimam yid-neɣ, mkul ass lḥedd ɣef 7 n tmeddit. Donc, ttiɛad yid-wen azekka ɣef 7 n tmeddit bac ad d-tili tedwilt tamezwarut ara d-yilin dakini, srid akkagi di Tizi Uzzu. Voilà, normalement, d wakini i d isallen i d-xeyyreɣ n wass-akini. Mazal llan kra nniḍen, ad d-nuɣal ɣur-sen s leɛqel. Ad waliɣ kan d acu i d-wwin dakini di le Top Chat, llan wid i d-yettawin diɣen tiktiwin dakini. Tamezwarut, ad d-sellmeɣ fell-asen akken ma llan, ama d Myriam, d tamezwarut i d-ixedmen sslam, bonsoir Myriam, umbeɛd Ferḥat Kellali, Ferḥat Kellali yenna-d ass-akini ur d-telli ara l'émission Radio JSK, ur teddiffuз ara. C'est vrai, ur remarquiɣ ara la page Facebook n la JSK ur d-telli ara. Meɛna ad yili d ccɣel i yeṭṭfen aṭas win i tt-ixeddmen, Mass Salem Klari, iḍelli, d'après akken i d-fehmeɣ, yerza-d armi d Ɛin Zawiya bac ad yeḥḍer le tournoi i yellan dihina, netta nwala yella Racid Kana, donc yerza-d wid, rzan-d ar dinna, Balak rzan-d lwaḥid, umbeɛd ass-akini yewweḍ-t-id une photo, yenna-d aql-i qqleɣ ɣer Mustɣanem, donc il n'a pas le temps bac ad d-yexdem tadwilt-akini. Balak xas ur tt-id-yexdim ara ass-a, yezmer ad tt-id-yexdem azekka, chaque fois yella kra ad tt-id-yawi. Donc, voilà. Umbeɛd walaɣ Majid yenna-d azul, lɛeslama-k a Majid, Rachid Mazouz, Mohamed Dagui, anwa nniḍen, moi, diɣenni, anwa nniḍen, Rabaḥ zgelli, imi d-nniɣ lkuliṛa, c'est la rage, bien sûr. Surfet-iyi, tiswiɛin yettbeddal-iyi wawal. Faut pas oublier belli nekki d amɣar, non? Ali Mohamed, c'est là, je connais mieux, je l'ai connu, surtout jouer avec l'équipe de quartier à Alger, bla ccek thedreḍ-d ɣef Mennad, keččini. Voilà, d acu nniḍen? Wi d-iwwin dihina, diɣenni, c'est un échange gar-awen, donc il n'y a rien de particulier ad t-id-iniɣ. Donc, voilà, asawaḍ ɣur-wen ma tebɣam ad d-tessiwlem, le micro est ouvert. Ma tebɣam ad tessiwlem, aql-aɣ yid-wen srid. Ma tebɣam ad tessiwlem, aql-aɣ dakini srid yid-wen. Asawaḍ ɣur-wen. En attendant, ad nwalit l'animation akini, l'animation akini, les images animées i d-nxeyyer, akked yerni ciṭuḥ n lmuzika. Asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tessiwlem, ma tebɣam ad d-tawim awal, ad ken-ttṛajuɣ. Il est 21h35, 35 minutes i d-neqqim yid-wen déjà. Ma twalam uwamara ulac acu ara d-tawim neɣ ad nessali tadwilt, ça ne me gêne pas. Tanemmirt-nwen, asawaḍ ɣur-wen. Tella kan yiwet, tella yiwet la photo, ad wen-tt-id-ḥkuɣ teqsiṭ akini. Twalam-d yiwet la photo insolite, nesɛedda-tt-id dakini, lḥaqiqa, d yiwet teqsiṭ i d-ḥkan di Facebook, nnan-ak yiwen ubrid, ruḥen les touristes ar yiwen umkan. Umbeɛd ddan sur une pirogue neɣ akka, lbabur d amecṭuḥ. Lbabur-nni zzin-as-id tilefsiwin, les crocodiles, tilefsiwin zzin-as-id complètement. Umbeɛd yekker-d yiwen dinna, c'est un richard, yesɛa idrimen mačči d kra. Umbeɛd yenna-yas: "Cuf, ad s-fkeɣ 1 million dollar, 1 million dollar, win ara yeṭraversin aman-akini akka llant tlefsiwin-ina dihina." Dɣa ttemyexzaren, ttemyexzaren, armi walan yiwen iplonji ar waman-nni, iplonji tarewla, azzel, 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 isellek iman-is, yeffeɣ i wasif-nni, yeffeɣ ar tama-yin. Umbeɛd yefka-yas 1 million dollar, bien sûr, yefreḥ, ferḥen akk yes, u diɣenni ferḥen i taddart-is, et cetera, et cetera. Umbeɛd yeqqim akkagi, yeqqel d zzaɛim, c'est un grand homme, a sidi, yuli ccan-is mačči d kra. Umbeɛd yiwen ubrid yeqqim, ihedder d tmeṭṭut-is. Yenna-yas: "Lḥaqiqa mačči d nekk i iḍeggren iman-iw ar waman." Yenna-yas: "S anwa i yi-d-ippusin? D yiwen i yi-d-ippusin, iḍegger-iyi ar waman." Yenna-yas: "Ar tura ur ẓriɣ ara anwa." Dɣa tameṭṭut-is tenna-yas: "Ihi, wellah ar d nekk i k-iḍeggren ar waman." Alors, deg imir i qqaren: "Derrière chaque grand homme, il y a une femme." Voilà. Tura ma tesɛam taqsiṭ am takini neɣ xir takini, asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tekkim yid-neɣ. Ad nuɣal dɣa ar les images insolites akini, ad twalim yiwen ukamyun, yewwi-d akamyun, umbeɛd yefrini neɣ amek, winna yuẓ-d, yeɣli fell-as. Xedmen-as-id commentaire s taɛrabt, ɛla kul ḥal, nekk rriɣ-t-id dagi s trumit, yenna-yak: "Xdem lxir i win ur nuklal ara." Hata d acu i s-iḍerru, akamyun-nni i d-irefden akkenni, yekraẓ-it win yellan sufella-s. Umbeɛd ad d-twalim yiwen n quartier, qqaren-as quartier Lɣezlan, meɛna ad d-twalim anwi yellan dinna, et ainsi de suite. C'est des images insolites. En attendant, ad d-issiwel walbeɛḍ deg-wen, neɣ ma ulac, ad tessali tedwilt ass-akini, bla ma nɛeṭṭel, voilà, puisque c'est l'essentiel, newwi-d l'information, tura asawaḍ ɣur-wen. Tirbulat, yexdem Tirbulat, a wi d-yessawalen. Azul. Labas. Azul, lɛeslama. Racid, yak? Racid, effectivement, Tala Ɛlam. Racid i Tala Ɛlam, lɛeslama. Ça va? Ad k-d-ḥkuɣ yiwet la blague, ihi, puisque tezwareḍ ad teḥkuḍ, ad k-d-ḥkuɣ yiwet. Mada biya, wellah ar mada biya. Ass-agi ifuk cwiya lfutbol, ad d-neḥku tiqsiḍin. Ccix Limam, usan-as-d inebgawen di Lmeɣreb, di le mois de décembre. Alors tameṭṭut-is, acu s-d-tefk imensi, neɣ acu-t, ikcem-d urgaz-is ar uxxam, tenna-as: "Ya Racid, ǧawna ḍyaf. Mada bik ǧibna qeṭɛa lkebda." I argaz meskin yettḥewwis anwa la boucherie ay ifetḥen di Lmeɣreb-nni. Ixemmem, yufa-d la boucherie en face n lǧameɛ, yettɛeṭṭil cwiya. La iluḥeq-d, il a pressé le pas, yufa-d iruḥ ad iṣubb ar rideau-nni ugaṛaj, yenna-yas: "Ḥbes, sslam ɛlikum." Yenna-as: "Salam wa rahmatullah." Yenna-as: "Anɛam xuya." Yenna-as: "Min fadlik, wzen-iyi qeṭɛa lkebda." Ama? Umbeɛd mi s-yewzen le top, yewzen-as-t-id, yegzem-as-t-id en tranches, yedden lmu'eddin n lǧameɛ. Yenna-as: "Iri-t daxel lkaɣeḍ, ma tẓalleɣ ad as-t-id-awiɣ." Yenna-as: "Ad as-ad ẓalleɣ yid-k." Netta leɛmer yeẓẓul. Abucri-agi leɛmer yeẓẓul. Voilà. Ruḥen traversen abrid, bdan kecmen ar lǧameɛ, xedmen iqamat ṣṣalat, netta yella deffir limam, yewwi-d taṣuṛt-nni ccemsi wa ḍuḥaha. Ad iqqar: "Ccemsi wa ḍuḥaha, lqamar ida tlaha, wa nahar ida tlaha, wa llayli ida yaɣca, wa lkebda la tensaha." Fehmeḍ? Ay, ay, ay. Ay, yeɛfu Rebbi. Baqi, ajmaɛin. Netta yeqqar: "Ha, ha, lkebda la tensaha." Yugad ma ad yerwel. Yugad ad yettu tasa-nni. Voilà, maɛlic. Yak ça va, à part ça. Ça va, à part ça, Racid. Lḥemdullah, amek i va pas d'abord, amek JSK waqila tezleɛ la coupe de la CAF-nni waqila, ça y est. Ncallah, ncallah, normalement, Ɛibud Milud yenna-d wɛad, yenna-d wɛad, i la FAF akked le ministère, espérons. Ayɣer Ɛibud iruḥ à la chaîne Nahar ad yehder dinna. Widak ḥemmlen les pièges. C'est normal, il faut la communication. Il faut toucher tous les publics. Ad iruḥ. Meɛna, mi Nahar TV-nni, piégin lɣaci-nni, bac ad d-awin leqbiḥ, ad d-awin ainsi de suite. Non, nekk la chaîne Nahar-agi, wala tekraḍ, ur s-ttabaɛeɣ ara akk, s-ttabaɛeɣ ara. Twaliɣ l'émission-nni, winna i iheddren akkenni, oui, winna baɛd wasmi kksen-t Nahar, ḥbes, ur t-ttwaliɣ ara. Oui. Absolument. Axaṭer Nahar-agi, tɛawed kan JSK pour les piéger. Des questions, mačči deg umkan-nsen akk. Oui. Tanemmirt-ik a Racid. Merci beaucoup. Merci bien, ṣaḥ. Aya, beslama. Ṣaḥ, beslama. Lamziya. Voilà, nettkemmil, asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tekkim. Aql-aɣ dagi srid, il est 21h45, dagi i tmurt n Lezzayer. Ur ẓriɣ ara dinna. Inwet-iyi-d, balak wid i d-yekkan, ay d-inin kan ṣṣut ma yesseffɣen akk iwata neɣ xaṭi. J'espère il n'y a pas de problème. Aql-iken 103, Allah ibarek, i d-yellan, voilà, d acu i tebɣam ad d-tawim, aql-aɣ dagini yid-wen, a s-id-nsel, d acu kan, les arguments, le bon sens, u xlaṣ. D aya ara d-cerḍeɣ deg-wen. Voilà. Asawaḍ, nwiɣ ad d-yekcem yid-neɣ Salem Klari, mais finalement, waqila ulac-it, ad yili yeɛya. Les voyages-akini aller-retour gar Mustɣanem akked Tizi Wezzu, bien sûr, ça le fatigue. Ur tettut ara, azekka, akka wen-nniɣ, la première émission ad d-tili ɣef 7 n tmeddit, nekki akk d Racid Ḥamutan, ad d-nawi ɣef aṭas n yeḥricen, ad d-nesteqsi surtout Mass Racid Ḥamutan, ad d-yefk la situation générale, amek yettwali le football national, le système d'organisation, ad d-nawi ɣef aṭas n leḥwayeǧ, anda en même temps ula d kenwi tzemrem ad d-tessiwlem, ad t-id-testeqsim en direct, yezmer ad ken-id-ixebber ɣef aṭas n leḥwayeǧ, nekk ur tent-ssineɣ ara, netta ad yili yessen-itent xir-iw, parce que il connaît mieux le terrain. Dakini surtout ayen yeɛnan la JSK, yesɛa vraiment d amezruy la JSK, yesɛa tama ɣur-s yella umezruy la JSK. Donc ur ttṛatiwet ara l'émission akini ɣef 7 n tmeddit, à 19 heures, bien à 19 heures, sauf imprévu. Normalement ad d-nili lwaḥid yid-s. Voilà. Anwa i d-yessawalen syakini? Allô? Allô? Allô, lɛeslama. Ɛeslama, isem s lxir. Anwa i d-yessawalen, lɛeslama-k? Ah, c'est l'émission en direct, là, j'appelle monsieur Belkasmi. Oui, oui, c'est en direct. Vous êtes en direct. Vous êtes en direct. Vous êtes en direct. Mais smeḥsis-d ar dakini, ur smeḥsis ara ar tama. Non, mačči akka. Allô? D'abord, un petit salut. J'aime, je vous vois tous les jours, c'est l'émission, c'est l'émission, Amdakel, muqel kan, muqel kan. Très longtemps. Allô, allô. Asmi tebdiḍ. Ḥbes, ḥbes ar tamayin, ṣṣut yetteffeɣ-d, ṣṣut ar tamayin, ssens-it. Ssens ṣṣut ar tamayin. Allô? Il est coupé. Il est coupé, désolé, il est coupé, hein. Voilà. Yeḥbes, même yeḥbes, yeḥbes. Anwa i t-iḥebsen? Je suis désolé, siwel-d s Viber, c'est mieux, ma tebɣiḍ ad d-tawiḍ awal, aql-aɣ dakini srid. Yeḥbes, yessuṭi le, désolé, hein. Ɛiwed-d ma tebɣiḍ, akka ciṭuḥ. Ad k-id-nsel, temmut la batterie, le mobile, imi d-tessawleḍ, temmut la batterie. Voilà. Ur riɣ ara ddehn-iw, temmut la batterie, donc il y a eu une coupure. Ata, je le relance. Je le relance, donc le temps, ma tebɣiḍ ad tessiwleḍ avec la batterie externe, la batterie externe, ata la batterie externe, atan c'est rouge, yettsignali-d rouge, voilà. Donc ẓriɣ ara si ça peut tenir, akken neɣ xaṭi ma yessawel-d walbeɛḍ. Axir ad tessiwlem s ttawil n Viber, parce que win yettnus, iḍerrun-iyi-d kra les problèmes. Asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tekkim yid-neɣ, ma ulac, mazal-aɣ 10 dqayeq, ad neɣleq yiwet tsaɛet, ad nemfaraq, voilà. D aya kan zemreɣ ad t-id-iniɣ, tanemmirt-nwen. Azul, Ɛli Zerruq, Alois Maǧid, Anis Yadal, d wiyaḍ nniḍen, lɛeslama-nwen akken ma tellam akkit. Voilà, donc ass-akini apparemment, akka d-yenna winna, tenna-yak ulac ṛṛadyu n la JSK. D Majid, Majid i d-yessawalen. Acu ɣef ur d-teffiɣ ara tini, Majid. Ẓriɣ acu ɣef ur d-teffiɣ. Aywa. Ah, Majid, Majid. Voilà. Azul a Majid, lɛeslama-k. Semmeḥ-iyi kan a Majid, ah. Semmeḥ-iyi a Majid, bac ad d-ssaliɣ le son n Viber. Voilà, normalement c'est bon le son tura akka n Viber, parce que parfois il me cause un problème. Un instant, Majid. Ata Majid yid-neɣ. Voilà. Ala ɛeslama-k a Majid, amek i tettiliḍ? Ça va? Azul a Dda Muḥ Saɛid, azul imsefliden. Ça va, lḥemdullah, aql-aɣ am lweqt, ccetwa dagi ɣur-neɣ, yuɣal-d usemmiḍ, ageffur, et tout ça, hein, c'est... Ah oui, hein? Dayen. D asemmiḍ mliḥ. Ccetwa. D abernus. Ah oui, a Dda Muḥ Saɛid. D abernus i tersiḍ ɛni? Non, xaṭi. Awa, xaṭi, xaṭi, d lukan girsi. Awa, xaṭi, mačči, awa, daxel uxxam yeḥma, mais berra kan i yesmuḍ. Ya, ça va, daxel uxxam. Nniɣ-d kan akka. Mais yesmuḍ, ay. Non, walakin d acebḥan akk, nniɣ-as kan akka d abernus. Balak c'est un modèle. Tagi la. Voilà, d tin, amek i s-qqaren, survêtement yernu l'Argentine. Nniɣ-as c'est un modèle, modèle jdid, ur t-nessin ara, c'est tout, hein. Tura, il y a beaucoup de modélistes, snulfuyen-d, yezmer ad d-innulfu ubernus, abernus ajdid, neɣ xaṭi. Pourquoi pas? Ça, c'est vrai, d'ailleurs, dagi, de toute façon, soit de l'Europe, tikkelt neɣ en général. Donc, dagi, par exemple, yettili des marchés, chaque la saison, ttbeddilen la série, c'est-à-dire, yezmer ad tafeḍ la saison-agi au marché ad tafeḍ lḥaǧa-nni, ad tafeḍ ulac-itt. Donc, yeffeɣ-d daɣen, asmi ara yetteffeɣ-d lḥaǧa tajdidt daɣen, kul ḥaǧa, c'est-à-dire, parce que chaque saison tetteffeɣ-d lḥaǧa-nni tajdidt. C'est comme ça. Donc, voilà. Amek, tura, tesɛiḍ raḥ teqsiḍin ad ɣ-tt-id-teḥkuḍ, au moins? La, la, xaṭi, taqsiḍt tella yiwet, tella yiwet taswiɛt, aselkay-is. Ya, taqsiḍt teḍra ɣur-neɣ, c'est-à-dire mačči lḥaǧa n wayen neɣ acu. Taqsiḍt n direct. Tura ad tkemmel akken awal-ik, yeɛni, mi d-tenniḍ, c'est vrai que atan yernan, c'est-à-dire la préparation et tout ça, donc il y a pas mieux ad tkemmel kan dinna di tmurt. Franchement, c'est vrai que c'est un grand risque. Après, ad ffɣen à l'étranger, franchement. Et parce que nniɣ-as ma ffɣen diɣen ad bloquin à l'étranger, amek ara sen-xedmen le rapatriement-nsen, ayen ad, oui, c'est un vrai problème. Ur d ameqqran, parce que taswiɛt-agi, c'est-à-dire, ad yili problème-agi. Atan d'ailleurs dagi di Fransa, iḍelli tura, en 24 heures, il y a plus de 14 000 nouveaux cas. Oui. Et donc, ah oui, et donc, c'est-à-dire, i tmurt-nni quand même, il y a des moyens, am akken ruḥen Uqbu, c'est un plaisir, xedmen din normalement. Ruḥen Mustaganem, en plus, Mustaganem daɣen, il y a des clubs nniḍen daɣen, ɛawden JSK, donc ḥazen-d abrid. Yelha mliḥ, mliḥ, llan imukan nniḍen, à part ça veut dire Mustaganem, à part Uqbu neɣ acu, donc llan imukan, lḥemdullah, nesɛa andi, akkagi, ça veut dire taswiɛt-agi obligé ad kemmlen kan, ad préparer dinna, xaṭer c'est vrai que ma ruḥen-d ar dagi dinna, c'est akkagi, donc taswiɛt txerreb. Ah oui, c'est comme ça. Après, acu bɣiɣ ad d-iniɣ, a Dda Muḥ Saɛid, c'est-à-dire, lliɣ ruḥeɣ ɣer yiwen akken lmusée dagi di Fransa. Ufiɣ kra akken boîte les archives akken tmurt, exposent-ten dinna, i d-yenna, ẓeḍ aṭas leḥwayeǧ, vraiment, ah, ouais, ouais, c'est. Imagine, ẓeḍ aṭas, ufiɣ exposen yiwen, marken-as un poignard kabyle. Ça veut dire, d axedmi, d ajewwi akken qqaren. Wallah, a Dda Muḥ Saɛid, ça veut dire, poignard kabyle, susem kan, takes-d ɣer dinna. Alors, kksen-as-t-id i wagi, kksen-as-t-id deg umadaɣ n Mizrana, lǧiha n Tegzirt. Amek i s-qqaren? Mizrana, Mizrana, le fort de Mizrana. Dinna. Anwa i t-yekksen? Ça veut dire dinna markan-d, ça veut dire c'est un homme hors la loi. Ça veut dire, le moment-nni deg texdem une opération française dinna, deg umadaɣ-nni, c'était le mois d'août 1960. Voilà. Oui. Xedmen din encore, c'est-à-dire encore d'opération. Après, wwin-t-id, ẓriɣ, xaṭi, wala exposen-t dinna. Après, wala nniɣ-as acu i d-nnan, nniɣ-as lmus-agi la région Nord-agi. Nniɣ-as parce que deg, ẓriɣ, xaṭi, après, yessken-iyi-d même la géographie. C'est-à-dire, lweqt-nni, c'était au mois de juillet 1961. Ouais. Et donc, mi d-, c'est-à-dire, mi d-ceyyeɛ les unités de chasseurs, ceyyeɛ-itent-id en Kabylie, ceyyeɛ-itent même, ceyyeɛ trois régions. La région Wehran, la région Constantine, la région Tizi Ouzou. Wala dinna Dda Muḥ Saɛd, c'est-à-dire, placen-ten deg unat, yiwet taddart qqaren-as Butra, ur tt-ssineɣ ara nekk, yani, c'est marqué Butra. Ensuite, tella Tasaft, tella Micli, tella Tigzirt. Voilà. Amer, c'est-à-dire, amer a Majid, i ɣ-teṭṭfeḍ tteswira, le poignard-agi kabyle, ad ten-iztin. Ah, eh ben, ẓriɣ, xaṭi, tteswira d taɣuri tella. Après, tt-id-ceyyɛeɣ, ad tt-twaliḍ, même la géographie. Ah, xaṭi, nniɣ-as i winna, nniɣ-as a weddi ma zemreɣ ad tt-ṣewwreɣ ɣer Facebook, ini-ak-d iwari-tt. Ah, bah, très bien. Yerni, voilà. En plus aussi, daɣen, ufiɣ daɣen, wwin-d yiwet drapeau, markin-as dinna comme quoi wwin-tt-id deg yiwet lkatiba, dinna la région Wehran, normalement au mois de mai 1961. Donc, ils l'ont récupéré dinna, exposé-tt. Vraiment, il y a des choses dinna, ẓriɣ, franchement, uqmen-ten dinna, yani, c'est xilla, xilla. Kini surtout lmus-nni, nniɣ-as i winna, wagi la région, balak poignard kabyle, poignard kabyle, récupéré di, yak, la photo-nni, tettwaliḍ, yani, zzin mliḥ, dagi, ils l'ont exposé. Amek i yettwaxdem upoignard-agi, d ameqqran neɣ d amecṭuḥ neɣ? Imeqqer, imeqqer, yessaweḍ à peu près akka, ha? Voilà. Awi, meqqer. Imeqqer s daxel tjellabt. Yernu, c'est un poignard, ur ẓriɣ amek i k-nga, c'est-à-dire taftust-nni-ines, ccɣel c'est spécial. Ah oui. D'ailleurs, pas ici. La photo-nni, la, akkagi, la forêt de Tigzirt, de Mizrana, voilà, donc, la personne, c'était au mois de juillet 1960. Et donc, c'est, c'est comme par hasard. Après, dɣa da, akken umkan akken, ufiɣ après dinna, ayhu, acḥal les archives yellan. Dɣa même win ixeddmen dinna, iruḥ-d yessken-d yiwen akken, c'est un sous-lieutenant, c'est un jeune akken, yenna-k wagi, marqué dinna belli nɣan-t di Tizi Ouzou. D'ailleurs, marqué-as même dinna comme quoi, ah, il a été abattu di Tizi Ouzou, cfiɣ akken taddart-nni. Yani, d agerruj ameqqran i tejmeɛ dagi Fransa dans des musées. Franchement, c'est, Nutni, même pendant, imi ara xeddmen lgirra, ayen ttawin akka, ttawin wid ikettben, ttawin wid yettṣewwiren, ttawin, la fonction-nsen d takini. La fonction-nsen, akka, ad ttuqamen, amek i s-qqaren, ttawin wid ikettben pour l'histoire, ad ttwalin les soldats-nsen, ttaṭṭafen ttṣawer, ttaṭṭafen les vidéos, xeddmen nutni, ttabaɛen l'armée, c'est comme ça, akka i ttwaxedmen nutni, voilà. Yernu, c'est-à-dire ma déplacer lḥaǧa dinna, le musée-nni, ay d-yefk les explications, ça veut dire ay d-irésumé amek teḍra dinna teqsiṭ-nni, et tout ça, exposé xilla ccɣel, d'ailleurs, ufiɣ même les armes qu'on utilisait la Première Guerre mondiale, ama d les canons, ama les revolvers, et les officiers, mais xilla, donc, ad tafeḍ toute une histoire dinna marquant-tt-id, exposé lḥaǧa-nni sur la vitrine et tout ça, donc, lɣaci kecmen, ad tt-id-walin, et c'est un plaisir d'ailleurs, ad tt-id-twaliḍ. Ncallah kan, ẓer axaṭer, akken Rebbi, la personne-agi, ncallah yemmut ara, axaṭer mi ara iwali la photo-nni, c'est-à-dire, wagi umi kksen, quand même, c'est un plaisir. Après kada wa kada snin, ad yuɣal ad d-iban lmus-nni, ad t-iwali xerṣum di la photo. D ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ. Donc, la, akkagi. Absolument. Eh ben, c'est extraordinaire. Donc, la, c'est magnifique, ẓriɣ. Donc, d acu-agi sɛiɣ akken ad d-iniɣ, a Dda Muḥ Saɛd, ass-agi, d ayen ay nniḍen. Merci beaucoup. Donc, la photo de toute façon, akka cwiya mi kupa akka cwiya. Cwiya, c'est ça. Merci beaucoup, a Majid. Tanemmirt-ik imi d-tekkiḍ. Tanemmirt pour ta fidélité à l'émission diɣenni. Tanemmirt-ik, tanemmirt tameqqrant. Aya, sslama a Majid. Donc, tanemmirt i Majid i d-yekkan yid-neɣ. C'est le plus grand fidèle n l'émission-nneɣ, tanemmirt-ines. Wala Ǧaɛfar yenna-d, sawleɣ-ak-in bac ad d-awiɣ une histoire, c'est occupé, a Ǧaɛfar, la ligne tura akkagi tellibéré, ma tebɣiḍ ad d-tessiwleḍ, aql-aɣ, la ligne est libérée. Voilà. Voilà le poignard kabyle, ma tebɣam ad t-id-twalim, akken t-id, surfet-iyi dqiqa, ad t-id-uqmeɣ, ad t-id-ssemẓiɣ, balak, parce que, Racid, surfet-iyi, yewwi-d fell-as Majid, le poignard kabyle. Akken i t-id-nnan. Non, non, voilà. Surfet-iyi dqiqa ad d-yali. Non. Hata. Hata, yenna-yak ketben fell-as le poignard kabyle. Voilà, avec la tenue-inna, kullec. Tanemmirt-ik a Majid, merci beaucoup mi ɣ-d-tceyyɛeḍ. C'est un document quand même, dans un musée, imi k-serrḥen déjà tewwiḍ-t-id, c'est extraordinaire. Tanemmirt, tanemmirt tameqqrant a Majid. Mazal ad t-id-neṭṭef d'une autre manière mbeɛd, ad t-id-nqeddem akkagi, ad t-id-twalim akken iwata. Tura, on n'a pas les moyens de faire vite, nesɛedda-t directement kan ɣef Viber, akka ɣ-t-id-tceyyeɛ. Ma Ǧaɛfar yenna-d sya ad nessiwleɣ, je veux raconter une blague, a Ǧaɛfar, asawaḍ ɣur-k, la ligne est ouverte, hein. Ẓriɣ ma ur tessawaḍem ara ad d-teṭṭfem neɣ inwet-iyi-d. Parce que pour moi, la ligne est ouverte. Ur ṭṭif ara, ur ẓriɣ ara acuɣef. Nekk, à mon niveau, il n'y a aucun problème. Ḥaca ma tesɛam un problème, la connexion, neɣ ayen, ur ẓriɣ ara. Voilà. Balak d Ǧaɛfar. Azul. Azul. Dda Muḥend. Ala, sslama-k, Ǧaɛfar waqila, yak? Xaṭi, mačči d Ǧaɛfar. Tettuḍ isem-iw, acḥal ayagi ur d-ssawleɣ ara. Mmekti-d zeɛma wa. Aniwa, anwa i d-issawlen, anwa ihi? D Ṭariq. Ṭariq, lɛeslama-k a Ṭariq, ça va? Labas a Dda Muḥend, iṣḥa, ça va? Ça va, lḥemdullah, on se maintient, aql-aɣ yid-wen. Acḥal ayagi ur k-id-ṭṭifeɣ ara, Ṭariq deg Ferḥunen. Ah oui, deg Ferḥunen, lɛeslama-k a Ṭariq. Oui, oui, cfiɣ fell-ak. Tecfiḍ, normalement. Cfiɣ fell-ak, ih. Labas. Yiwen ubrid, neččaxlal ciṭuḥ, neɣ xaṭi, nettbaṣa. Eh, tura la, d sport akkagi. C'est normal. C'est normal. C'est ça. Voilà. Mais sans rancune, akken qqaren. Nekkini, c'est sans rancune. Ah, bien sûr. Pas rancunier, nekkini. Ah, bien sûr. Voilà. Ah, évidemment. Mais l'esprit toujours ilaq ad yili, eh, mais bien sûr. L'esprit sportif toujours ilaq ad yili diɣen. Voilà, l'essentiel ad yeqqim le respect pour gar-aneɣ, le reste, voilà, problème. Ad yili une divergence de vue, une divergence akkagi ɣef leḥwayeǧ, ah oui, mais c'est pas une raison, des fois, ilaq ad yeffeɣ yiwen i le sujet. Voilà. Akka mi yenna la Des fois, ilaq ad yeffeɣ yiwen i le sujet, c'est ça, c'est ça. Voilà. La dernière fois, yiwen qqaren-as Ḥamid, je crois, yessegra-d yir awal, ǧǧiɣ-t yehder mi ifuk, yenna-d ur tḥemmleḍ ara ṣṣeḥ. Amek yeẓra? Ilaq ad qebleɣ kan ayen d-yenna, ma ulac ur ḥemmleɣ ara ṣṣeḥ. C'est normal, akkagi. Ur ilaq ara ad t-id-yini. Xaṭi, ilaq ara. Voilà. Ilaq ara, acu, ilaq bnadem, ilaq win ad d-isawi, ça veut dire ad ihder kan ɣef le sujet kan. Llant leḥwayeǧ, ilaq ara ikcem deg-s, parce que, zeɛma, ma tkecmeḍ chaque fois, lɛibad ad kecmen di les sujets nniḍen, après, ttilin lmacakil après deffir l'émission, ttilin leḥwayeǧ ilaq ara. Absolument. Ilaq d ayen kan i ilaq kan. Absolument. Amek a Ṭariq, d acu ara ɣ-d-tiniḍ ass-akini, d acu i tebɣiḍ ad d-tawiḍ, asawaḍ ɣur-k? Ɣef wacu ass-agi, axaṭer ur ssemḥseɣ ara mi tt-id-rriɣ. D acu n sujet? Nehder ɣef le football en général, la coupe de la CAF, est-ce que ad s-tt-id-fken dɣa i la JSK neɣ à la dernière minute ad d-yennulfu? Normalement, à peu près, normalement, la coupe de la CAF, normalement, ad s-tt-id-fken. Lqanun, parce que teḍra-yas déjà la JSK, ur ẓriɣ ara wacu l'année akkagi, mais ma yella d leqwanun, normalement, d la quatrième place, ur ttmaqaren ara la Coupe d'Algérie. Ur ttmaqaren ara tella la Coupe d'Algérie, neɣ ad kksen la Coupe d'Algérie. Ata ma fkan-as-tt-id, fkan-as-tt-id, ma ur s-tt-id-fkin ara, normal. C'est pas la fin du monde. Voilà. C'est pas la fin du monde. Xas ur lɛiben ara la CAF, c'est pas la fin du monde. Zemren ad leɛben le championnat, ad rnun la Coupe d'Algérie, ad heggin iman-nsen i l'année prochaine, ad leɛben la Ligue des Champions, neɣ ayen i d-iṣaḥen. Ur tezmireḍ ara yeɛni ad d-tiniḍ officiel ad leɛben. Mais ad heggin iman-nsen, xas ur lɛiben ara la CAF. Yerna daɣen yiwet lḥaǧa aseggas-agi, ad d-iniɣ ṣṣeḥ, kif i twalaɣ, ad iḍul umecwar mliḥ. Parce que 20 équipes di 38, ça fait deux matchs di 38. Plus la Coupe d'Algérie, ad yili match d retard. Zemreɣ ad k-iniɣ, ma leɛben la CAF-agi yelha, ma ur tt-lɛiben ara yelha. Faḥma akk uqerray-nsen akk. Absolument. À mon idée, hein. À mon avis, hein, par après, Wallah, avec le nombre d'équipes akini yulin aṭas, wallah, c'est un problème. Voilà. D ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ, ayen akka tenniḍ akka, d ṣṣeḥ. Awa, yal acu, tura le championnat yettkumaṣi alamma d, ẓer waqila d novembre, waqila, novembre, waqila, 4, sawa. Safi, wallah, ur tt-lɛiben ara axir. Wala aseggas-agi, mer ur tt-lɛiben ara, i axir. Qabel, c'est intéressant, mais aseggas-agi, wala d iɣeblan ara d-rnun i yiman-nsen. Wallah, ar d iɣeblan ad d-rnun, ad ak-d-iniɣ ṣṣeḥ, aseggas-agi ad yeɛreq ciṭuḥ le football, parce que acḥal-agi ur lɛiben ara ballon, yeḥbes, bac ad d-tuɣal la compétition kan akka kan. Zemreɣ ad k-d-iniɣ aseggas. Ya, mačči, yerna ḥaǧa. Mačči ɣef l'expérience, aseggas-agi, nekkini, à mon avis, l'équipe yesɛan les jeunes, d wak ara ibuji. Parce que jeune de 18 ans, 19 ans, 20 ans, 21 ans, 22 ans, xas yeḥbes le ballon, 6 mois, 3 mois, ad irécupérer. Mais un jeune de 28 ans, 30 ans, xas yesɛa l'expérience, ma yeḥbes 6 mois, xas ad yaweḍ, xas mi les réflexes daxel, teṭṭef ad truḥ. Oui. Aseggas-agi, les équipes, ccɣel, zeɛma, l'équipe iḥercen, tɛawed ara tɛawed, l'équipe, ccɣel, ad leɛben les jeunes, mbeɛd ad nwali, après quatre matchs, cinq matchs, yerna waṛeḍ l'équipe-agi ad leɛben à huis clos balak. Absolument. Safi, ciṭuḥ n leɛqel kan. Ur ẓriɣ ara kan l'entraîneur est-ce que yettqualifié neɣ ur yettqualifié ara, neɣ ur d-itteffeɣ ara, ma ẓriɣ tamsalt-is. Ur d-itteffeɣ ara ṣṣut-ik mliḥ, ur ẓriɣ ara acuɣer. Nniɣ-ak, l'entraîneur-nni ur ẓriɣ ara est-ce que yettqualifié neɣ xaṭi. Wala, normalement, yenna-as-id winat-nni, amek i s-qqaren akkenni, Cafiq, un certain Cafiq, le directeur technique national, yenna-as, ma ur yesɛi ara la licence CAF A, il ne sera pas qualifié. Yerna tura ma cukkeɣ ara yesɛa-tt. Ma yewwi-tt-id, lɛali, ma ulac, ils vont l'empêcher. Rumina ad s-xedmen une dérogation, parce que ma s-xedmen une dérogation, aṭas n wiyaḍ ara iṭelben la dérogation. Voilà. D ṣṣeḥ, ad d-ifk Ṛebbi lehna, ncallah, ad d-ifk Ṛebbi tawwurt. Ncallah, ad d-ifk Ṛebbi tawwurt, ncallah. Ad d-ifk Ṛebbi, wwin-d ajwar aseggas-agi, yeɛǧeb-iyi mliḥ, mliḥ. Winat-nni, Aqib Ǧuba, neɣ isem-is akkenni, winat wwin-d di Cerraga. Oui, oui, oui. Voilà, winna c'est un très, très bon joueur, winna, quand même, sɛiɣ ciṭuḥ, sɛiɣ cwiya des joueurs, quand même, mazal Buleḥya-nni yesɛa l'expérience, mais akkagi, ncallah, ncallah ad d-ifteḥ Ṛebbi tiwwura, ad gerrzen aseggas-agi. Ncallah, c'est ce qu'on souhaite, a Ṭariq. Dda Muḥ, ǧǧiɣ-ak yerna neǧǧ wiyaḍ ad k-d-siwlen, ad d-ifteḥ Ṛebbi tiwwura, ncallah. Merci beaucoup, mi d-tessawleḍ. Akka, alḥemdulillah, akka telliḍ bxir, aya. Alḥemdulillah, mi telliḍ bxir, ula d kečč. Tanemmirt-ik, aya. Beslama. Saɛid, a Dda Muḥ. Beslama. Voilà, Ṭariq, ttṛajuɣ toujours Ǧaɛfar ma yebɣa ad d-isiwel. Wiyaḍ diɣenni, wid yebɣan ad d-ssiwlen, ass-a d Ǧaɛfer waqila. Azul. Allô. Allô, rajit kan, semmeḥ-iyi kan. Azul. Azul, ɛeslama. Nekk d win i k-d-inin, la question i k-d-poziɣ ɣef la taille. Ehe. Est-ce que iqeɛɛed-it lekwaɣeḍ-is neɣ ur d-iqeɛɛed ara? Ur k-in-fhimeɣ ara. Est-ce que yewwi-d la licence neɣ xaṭi? D acu i d-yewwi? La licence ad yexdem comme un entraîneur, aṭas i k-yeqqaren ad iruḥ ad d-yexdem lekwaɣeḍ-is. Mazal, mazal, apparemment mazal ur d-yewwi ara lekwaɣeḍ, ah. Mais oui, est-ce que ad tt-id-yawi officiel neɣ tmesxir kan? U mazal ur neẓri ara, ah, mazal, mazal ur neẓri ara. Tura mazal ur ẓrin ara. Ah, mazal. Ad k-d-iniɣ afus d aḥmayan, nekkni nḥemmel JSK. Tanemmirt. Afus deg ufus, ur ken-ttaǧǧaɣ ara, tilivizyun-ik, ur la tettwaliɣ. Tanemmirt-ik, merci beaucoup mi d-tessawleḍ. Ad s-nini i medden, bon courage, ncallah ad yesɛeddi akk ccedda-agi tameqqrant, ncallah ad tafem. Ncallah. Ma keččini, bonne année, oui, ncallah ad tesɛeddi akken tebɣiḍ. Tanemmirt-ik, rḥem waldik, iḍ yelhan, tirga lɛali ula d keččini. Tanemmirt-ik imi d-tessawleḍ. Aya, beslama. Aya, beslama. Ṣaḥa. Tanemmirt-ik imi d-tessawleḍ, imi d-tewwiḍ awal. Aya. Aya, beslama. Ṣaḥa. Allô. Aya. Tanemmirt-ik. Voilà. Voilà. Donc, axir ad d-ssiwlen s Viber, ticki ad d-ssiwlem akka s mobile, ça me pose un problème comment gérer, ur d-yetteffeɣ ara ṣṣut mliḥ. S ttawil n Viber, s ttawil n Viber, parce que sɛiɣ un amplificateur dagini, même ṣṣut-nwen ur d-yeffiɣ ara akken iwata, ad t-id-qeɛdeɣ, ad d-afeɣ un moyen avec l'amplificateur ad d-yeffeɣ ṣṣut-nwen akken ilaq. Ahat ula d nekk tiswiɛin tettuɣ iman-iw, teqqarem-d akk ilaq ad qerbeɣ ɣer umikru, parce que tiswiɛin ur d-yetteffeɣ ara ṣṣut-iw, donc, c'est ça, on essaie. Asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tawim awal, on avance dans l'émission. Cbiṭ Rebbi neqqim ama d 10:30, ama d 11:30, di tmura nniḍen tiberraniyin. Azul, azul, ɛeslama. Azul, ɛemmi Muḥ, comment vas-tu? Wallah, ça va, lḥemdullah. Anwa i d-yessawalen? Lḥemdullah, ɛemmi Muḥ. Hani ifuk kan ar Maǧid, nniɣ-as je vais profiter d'appeler ar ɛemmi Muḥ. Ah, bala, ɛeslama-k. Aniwa d Ǧaɛfar? Allah yesselmek a ɛemmi Muḥ. Allah, Ǧaɛfar, oui, a Ǧaɛfar, c'est pareil. Ah, bala, ɛeslama-k a Ǧaɛfar. Ça va, vous allez bien? Allah, Allah. Wallah, a ɛemmi Muḥ, lḥemdullah. Wallah, ad ikter xir a Rebbi, yak. Ah, lḥemdullah. Bon, voilà, on va juste mettre le point. Donc, à demain, enfin, j'espère que Majid isell-iyi-d, demain, on a rendez-vous à le 27 à Saint-Denis. Voilà, d'accord, d'accord. Ɣef acḥal? D'accord. Donc, j'annonce un appel, Ibrahim, les frères, les deux frères, la dernière fois. Demain, on a rendez-vous. Donc, je tiens beaucoup à ce rendez-vous. D'accord? Absolument. Ɣef acḥal ilaq ad d-truḥ? Voilà. Ini-d l'horaire, l'horaire ɣef acḥal? Ah non, nekkini, a ɛemmi Muḥ, je suis le premier, hein, je vais aller jusqu'au bout. Ah non, nekkini, je vais aller jusqu'au bout, il y a aucun problème. Wallah, a ɛemmi Muḥ, ça. A Ǧaɛfar, a Ǧaɛfar, ma tselleḍ-iyi. Oui, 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 oui. Ini-d ɣef acḥal, ɣef acḥal ara d-temlilem? Ɣef acḥal? C'est à partir de 14 heures. À partir de 14 heures. Nekkini, c'est à partir de 14 heures. I nehder la dernière fois. Ah, très bien. Voilà. Très bien. D lɛali, à partir, ẓriɣ belli Ibrahim i d-, oui, oui, d lɛali. Eh, bien sûr. Bien sûr. Nekni a ɛemmi Muḥ, ḥeqq Rebbi, amek i k-nniɣ, on va aller jusqu'au bout. On va aller jusqu'au bout et tout. Même la dernière fois, Majid, bon, je vais pas raconter ça. Ad d-yas azekka, j'espère, il est en train de m'écouter. Je l'ai vu branché, il vient juste de t'appeler. Il a été voir le musée. Nekkini ṭṭafareɣ tadwilt-ik tous les jours. Voilà. Ṣaḥ, merci beaucoup, merci. Oh là, ya ɛemmi Muḥ, ya ɛemmi Muḥ. Oh, nḥemmel la JSK, on est là. Absolument. Donc, nekkini, je vous souhaite de créer cette association. Ce sera. Inchallah, wallah, ya ɛemmi Muḥ, nekkini, oui, oui. Tina, inchallah, tili d tamezwarut ara d-yekreen. Inchallah. Ad ttwakreen. Inchallah. Ad txedmem fédération, ad txedmem, inchallah, association, pourquoi pas. Inchallah. Wallah, a ɛemmi Muḥ, qu'on était les premiers à aller se déplacer depuis le mois, fin juin, début juillet. On est en train de se déplacer et tout. La dernière fois, on t'a envoyé, Brahim t'a envoyé quelques photos. On est en train, wallah l'azim, elle est en train de s'agrandir, inchallah. Demain, demain, inchallah, balak ma ara d-alin ar wiyaḍ, inchallah, ya Rebbi. Imi ara d-temlilem dinna, ma tebdam l'assemblée, ayen akk, ma yella wabɛaḍ deg-wen, ma yezmer ad iyi-d-yessiwel, nezmer ad nexdem en direct, ad ken-id-nesɛeddi le direct, les travaux, imi ara d-temlilem, u kullec. Pourquoi pas ? Oui, oui, oui. Il y a pas de problème. Eh, bien sûr, bien sûr. Wallah, a ɛemmi Muḥ, pour le moment, écoute, avec le Covid-19, akini, on l'a commencé dans un mauvais moment. Le Covid-19, aṭṭan akini, tikummamin, yeɣli-d uzɣal, lɣaci ugaden. Mais là, inchallah, bon, ça commence à se rétablir un tout petit peu. Lɣaci bdun ad ttasen. La dernière photo-nni i d-nceggeɛ, on était waḥed à 10, 12. Bon, ar Majid azekka ad yili, inchallah, on est en communication, netta, Brahim, arbaɛ, irkelli. Inchallah, ça va très, très bien se passer, bi idnillah. Inchallah.